نموذج إعراب الاستثناء بخلا عدا حاشا. ХӀинца خلا عدا حاشا бохуш долу хӀокхарца истисна дарий, хӀокхарца хӀума хьакъастар, исключить дар, иӀраби кеп юьйцуш ю, образец юьйцу. Халаца муха хир ю, Ӏадаца муха хир ю, хьашаца муха хир ю. قطفت الأزهار خلا الورد. Ас зезагаш хьадаьхна, роза доцург. الورد, хӀара роза доцург хьадаьхна. ТӀаккха я خلا الورد ала йиш ю шуна. خلا الورد, я خلا الورد. Хьаракат тоьхнехь, цуьнан долу иӀраб деллачу хенахь долу вай, амма тоьхна яцахь خلا الورد, خلا الورد, шиъ мега. قطفت فعل, фиӀл ю, фаӀил ву, та фаӀил ву. الأزهار مفعول به ду. КхидӀа. خلا хӀун ю тӀаккха? Нагахь санна вай خلا الورد иӀраб луш дуй, ورد аьлла. ТӀаккха خلا бохуш ерг فعل ماض, мади фиӀл ю иза, للاستثناء, истиснаан. ХӀума хьакъастош, хӀума исключить деш лелош йолу. مبني, мабни ю иза, хийцалуш яц иза, على الفتح المقدر على الألف. Оцу алифан тӀехь лоруш долу фатхьи тӀехь мабни ю иза. منع من ظهورها التعذر. А и фатхьа гучуяларх юхакхетта. Юхакхетта иза таӀаззур долу дела, хила йиш йоцу дела. Алифан тӀехь фатхьа цхьа а хьаракат гучуяла йиш яц. Цундела гучу ца яьлла иза. Амма مبني على الفتح ю иза, лоруш йолу фатхьи тӀехь. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю. Оцу чухьулъелла дамир, иза фаӀил ву. وجوبا, ваджиб долуш. И цуьнан чухьулъелла дамир, и ваджиб, вай خلا бохуш йолу дамир джаиз ма яра, а хӀун меттехь ваджиб ю, и هو гучуяккха мегаш дац, цуьнан метта исам зохир яло мегаш дац боху маьӀна ду иза. خلافا للقاعدة, къаӀидат юй, правил, цунна хилф ду иза, цунна дуьхьал догӀуш ду иза. Вай общий правил муха яра, هو бохуш йолу дамир джаиз ю, и гучуяккха мега. Масала, ас ينصر аьлча, هو ю кхоччохь, ас ينصر أحمد аьлчи, хӀинца и هو ас гучуяьккхина цунна. И бохург ду иза. И هو метта исам зохир суна яло мегаш дара-кх, نصر أحمد аьлла. А хӀокхунна мегаш дац. خلا бохучунна иштта и هو дамир исам зохирца гучуяккха мегаш дац боху. Цундела خلافا للقاعدة, вай правилайн дуьхьал догӀуш ду, вай общий правила هو гучуяккха мегаш ду аьлла дара вай, а оцу меттехь мегаш дац. تقديره, и лоруш ю هو. Шу кхийтирий эцехь? Цхьа дукха хӀума дийцира ас. Вай общий правил муха ю? هو бохуш йолу дамир джаиз ю-кх, юй? Джаиз бохург хӀун ду? Ас масала, كتب аьлча, цо язйина, он написал ду-кх дуй? А ас كتب موسى аьлча, и уже هو гучудаьккхиний ас? Во, и гучудаьккхина ас. А и хӀокху меттехь гучудаккха мегаш дац. Цундела вай общий правила هو гучуяккха мегаш ю аьлла дара, а хӀокху меттехь гучуяккха мегаш дац. خلافا للقاعدة ю, вай правилайн дуьхьал догӀуш ду иза. То есть, хӀокху меттехь исам зохир яло мегаш дац цунна, خلا أحمد ала йиш яц. КхидӀа. الورد аьллачу хенахь مفعول به, مفعول به ду иза, منصوب, насб дина ду иза, насб дина ду иза, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, оцу насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа и насб хилар билгало ю. Насб бохург иза вай винительный падеж яра, кхерий? Винительный падеж ю цуьнан. ТӀаккха والجملة الفعلية, хӀинца и джумлат фиӀлият, то есть оцу Хан дошций кхоллаелла йолуш йолу жумлат, и хӀун ю иза, и жумлат? خلا الورد бохуш йолу, استئنافية ю шуна. استئنافية бохург хӀун ду? Куг ирахӀоьттина. Возобновленный, олий, возобновить йина. То есть юха дӀайолайна боху маьӀна ду цуьнан, куг ирахӀоьттина. لا محل لها من الإعراب, цуьнан иӀраб даларехь кхин меттиг яц. То есть хӀара خلا الورد бохуш долчуьнан, хӀара ша жумлат истиънафи ю, цуьнан кхин меттиг яц. Хьажал, ас боху: قطفت الأزهار, ас зезагаш хьадаьхна. Кхийтирий шу? Ас зезагаш хьадаьхна аьлча, всё, жумлат муфида ю иза. ХӀунда аьлча ас зезагаш хьадаьхна аьлча, зезагаш хьадаьхна, цунах дерг хьааьлла ваьлла со. Ас юха дӀайолош йолу предложение ю хӀара. خلا الورد, роза доцург, юха. Ас ца ала, ас зезагаш хьадаьхна, роза доцург, аьлла юха ас дӀайолай-кх хӀара. خلا الورد, хӀара истиънафи ю. Куг ирахӀоьттина олу вай баккхийчара иштта цунах. То есть юха дӀайолайна. Кхеташ дуй шу? Цундела хӀара жумлат истиънафи хӀокхунна махьал яц. То есть цхьанний метта ца хӀутту иза. Истиънафи жумлатта махьал яц. Цхьайолу жумлаташ муха хуьлу? Шайн махьал йолуш хуьлу. Ну, и вай Ӏамо дезаш ду. А хӀо именно истиънафи жумлати махьал яц, и метта ца хӀутту, рафӀи, насби, жарри метта ца хӀутту иза. То есть цунах мафӀул бихӀи ца хуьлу, я фаӀил ца хуьлу, я цхьанний метта ца хӀутту бохург ду иза. Кхеташ дуй шу? КхидӀа. Жумлат. ХӀинца خلا, нагахь санна вай олий, خلا الورد олий вай. خلا الورد иӀраб муха ду? خلا аьлча حرف جر, жар хьарф ду иза. Вай жар деш долу хьарфаш Ӏамийна дара-кх вай. Ва خلا дара оцу юкъахь. Цундела حرف جر, жар хьарф ду иза. شبيه بالزائد. شبيه بالزائد аьлла тӀетоьхна цо. Совдаьккхинчунах тардина, шабихӀ тера ду иза. ТӀаккха مبني على السكون, حرف جر, жар хьарф ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни а долуш. И сукун алифан тӀехь лору-кх иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. КхидӀа. الورد, ورد аьлча, اسم مجرور, жар дина исм ю иза بخلا-ца, لفظا, лафзангахь дина цунна жар. ومنصوب, насб дина цунна боху, محلا, махьаллехь. То есть محلا бохург хӀун ду, такъдирехь, лараргахь ду цунна. Лараргахьа ду цунна. И хӀунда дина цунна? على الاستثناء хиларна тӀе а доьгӀна. ХӀинца вай خلا الورد аьллачу хенахь, и شبيه بالزائد, совдаьккхина долу хьарфах тардина долуш долу, и خلا дарий жар хьарфах. Цо лафзангахь цуьнан жар дина, амма лараргахь, такъдирехь хӀун ду цуьнан? Такъдирехь дерг, цуьнан махьаллехь дерг, иза насб ду боху цара. Насб хӀунда ду? على الاستثناء хиларна тӀе а доьгӀна. Ша юкъара хьакъасто хиларна тӀе а доьгӀна, исключить дарна тӀе а доьгӀна, насб дина боху. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة, гуш йолу касра ю, على آخره, цуьнан чаккхенгахь. والجار والمجرور, а жар, мажрур, متعلقان بخلا, متعلقان хоттаделла ду боху. ХӀинца, والجار والمجرور, жар, мажрур, غير متعلقين بشيء, и шиъ хӀуманций хоттаделла дац. ТӀаккха хӀун го хӀара متعلقان بخلا бохуш дерг, иза отпечаток ю шуна, ца хууш шиъ ю иза. Цундела متعلقان بخلا бохучун тӀе сиз хьакха, и дӀа а даккхий, والجار والمجرور, жар, мажрур, غير متعلقين بشيء, и шиъ хӀуманций хоттаделла дац, цхьаллиг цхьана хӀуманца хоттаделла дац иза. لأن الجار شبيه بالزائد, ХӀунда аьлча жардиш долу хьарф совдаьккхинчу элпах тера долу дела. И خلا бохуш дерг иза شبيه بالزائد ду, совдаьккхинчу элпах тера ду. Цундела и جار مجرور غير متعلقين ду. غير متعلقين бохург хоттаделла дац бохург ду шуна. ХӀара дӀадойур аша. متعلقان بخلا бохург иӀраб дӀадаккха. Эцу тӀе сиз хьакха. КхидӀа: قطفت الأزهار ما خلا الورد. Ас зезагаш хьадаьхна ورد доцург, цхьа роза доцург. قطفت фиӀл ю, قطف. ت фаӀил ву, الأزهار مفعول به ду. ما حرف مصدري, а и ما масдари хьарф ду шуна. И ما отрицани хьарф дац. مصدري, масдари хьарф ду иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цуьнан. خلا аьлча فعل ماض, мади фиӀл ю иза, للاستثناء лелош, хьакъастуш. مبني على الفتح المقدر على الألف. Алифан тӀехь лоруш долу фатхьай тӀехь мабни ю иза. منع من ظهورها التعذر. А и фатхьа гучудаларх юхакхетта боху, таӀаззур хилар бахьана долуш, хила йиш яц, невозможно, алифан тӀехь хьаракат хила йиш яц, цундела и фатхьа цунна тӀехь гучуяларх юхакхетта. Кхеташ дуй шу? ХӀара خلا бохуш долу алиф ду, оцу алифан тӀехь фатхьа я цхьаллиг цхьа домма, касра, цхьаллиг цхьа хӀума гучуяла йиш яц. Ну, оцу меттехь и фиӀл хилча-м касар хир яц цунна. КхидӀа. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю, وجوبا, ваджиб долуш. И هو дамир джаиз хуьлуш яра вай, оцу خلا عدا حاشا, церниг ваджиб ю. Церниг ваджиб хӀунда ю? خلافا للقاعدة, иза и ваджиб хилар, и ша и дамир мустатир вуджуб хилар خلافا للقاعدة, правилайна хилп ду иза, цунна дуьхьал догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча хенахь, оцу меттехь, и гучуяккха йиш яц, исм зохир хьаяло йиш яц. Вай общий правила هو гучуяккха мегаш ду аьлла дара, а хӀокху меттехь мегаш ца хилча, خلافا للقاعدة ю тӀаккха хӀара и хьаеана йолуш йолу меттиг. Оцу чохь هو дамир вуджуб ю алар, иза ду خلافا للقاعدة. تقديره, и лоруш ю هو, и дамир. الورد مفعول به منصوب. Иза мафӀул бихӀи ду, насб дина, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю насб хилар билгало. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Нагахь санна, خلا الورد, оцу خلا тӀехь йогӀуш йолу исман насб динехь и фиӀл лору, а нагахь санна цунна тӀехь догӀург джар дина далахь, тӀаккха иза хьарфу джаррин лору. И ду. Ну, именно хӀара ما хуьлий, ما. ما хиллачу хенахь الورد ала йиш яц шуна. Кхеташ дуй шу? ХӀара хьалха ما далахь, ورد ала йиш яц. ТӀаккха и ما хилча хӀун гойту? Иза фиӀл ю олий тӀенисво, а фиӀл хилчи, цунна тӀехь йогӀуш йолу исмана джар хила йиш яц. Эццехь вай урок чекхйолуш ю. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.